Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah, amma ba'du bin Abdillah. Pujoe dan syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan keu hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Seulaweuet dan saleuem mari sama-sama geutanyoe sanjong sajikan keu pangkuan Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta kepada para al dan sahabat beliau sekalian, ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin yang muktabar. Saleuem takzim ulôn tuan kepada peumangku wali nanggroe, kepada mualem, dan kepada seluruh jajaran KPA, baik pusat maupun daerah. Saleuem takzim ulôn tuan kepada alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat, dan seluruh masyarakat Aceh. Lôn tuan Haji Sudirman atau Haji Uma, bak tanggai 10 November, uroe Sabtu, lôn menjawab ateueh berbagai berita yang berkembang lewat media sosial. Bak poh 10, bak tanggai 10, uroe Sabtu, lôn tegaskan demi Allah, hana pernah lôn yue dan hana pernah lôn teupeue nyang beredar di Facebook diperbandingkan kinerja lôn tuan deungon Mualem. Dan karena Allah, lôn hana lôn tolerir hal-hal yang bersikap perbandingan nyan. Takzim lôn tuan kepada Mualem, ureueng syik lôn tuan, bahwa Haji Uma hana pernah membanding-bandingkan. Dan apapun yang lôn kerja uroe nyoe adalah demi kebaikan bangsa geutanyoe, masyarakat geutanyoe. Tidak untuk dalam kapasitas ingin dipuji. Lôn mohon kepada siapapun, kepada semua pihak, berhentilah untuk menggiring opini-opini politik sehingga mengakibatkan keretakan dan pemusuhan di antara geutanyoe. Bagi siapapun yang punya kepentingan, sudah berhentilah. Piôh. Oleh karenanya, lôn persilakan kepada semua pihak untuk meng-cross check berita nyan. Siapa dan di mana? Kepada syedara-syedara lôn banmandum. Haji Uma adalah aneuk daripada bangsa Aceh nyang meupeubuet seulama nyoe untuk kebaikan masyarakat. Bèk na anggapan Haji Uma keuneuk koh nyoe, keuneuk koh jéh, hana bak lôn tuan. Ini nyang lôn peubuet uroe nyoe deungon jabatan neubri lé Allah, amanah geujok lé Allah bak lôn tuan uroe nyoe lôn peubuet. Kon ingin diperbanding-bandingkan dengan yang lain. Karena amanah Allah nyan adalah akan teupeurtanggong-jawabkan uroe dudoe semata-mata karena Allah. Karena tayakin bahwa tujuan daripada tapeugét nyoe mandum adalah kebaikan untuk akhirat. "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Akhirat nyan lebih utama daripada dunia. Kon dalam kapasitas untuk dipiléh lom, kon dalam kapasitas untuk dipuja-puja, kon. Nyoe amanah Allah nyang geujok bak lôn. Oleh karenanya, saudara-saudara lôn banmandum, nyoe adalah resmi dari ulôn tuan lôn peuteubiet statement nyoe supaya meredam semua bola liar. Allah Maha Tahu, Allah Maha Teupeue, Allah Maha Bijaksana. Lôn tuan rasa, meunan kheueh klarifikasi daripada ulôn tuan Mudah-mudahan geutanyoe sama keudroe-droe tameujroh-meujroh, tameugét-meugét. Mualem seulaku ureuëng syik lôn tuan, leuhai nyang geupeulaku, dan kon perbandingan-perbandingan. Perbandingan nyoe tidaklah lôn inginkan. Silakan cross-check siapa yang membuat. Soe nyang peugét nyan. Silakan. Demi Allah, saya tidak suruh dan saya tidak rela. Camkan itu. Allahu Akbar. Haji Uma, bukan untuk kapasitas, untuk piléh lom, untuk peuék lom, tidak. Seandai jih Haji Uma hana gét, hana suah piléh keudeh. Lôn adalah lôn peugét nyoe amanah nyang ka geubri lé Allah, lôn jalankan amanah. Itu saja, semata-mata karena itu saja. Mudah-mudahan Allah Ta'ala neubri hikmah, neubri jalan, neuridha ateueh useuha geutanyoe banmandum. Seumoga geutanyoe mendapat perlindungan Allah, baik di donya maupun di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.